Tóileyo ar dhák asé de yián loi dé Arkanot zaibálla buli toiyar. Kéti. Hona toiyar, en thaimor mazé cítkal mazé alu lagaibálla. Kuya goittám, minimum beggínor monot uçé. Zaga. Assalamu alaikum, bodda. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja kiyá hoór dorkar? Yián táki Ismailore zomot diya. Ó. Añáttu tuáñttú ekkán hotá fusár goittó mone hoódde. Farim de no na? Fariba. Ossó zodi añára bekkúne yá hoódde añára bóle hámaká Allaye zodi basai raké decót zai farim. Tuáñttú dile keén dhaké? Honíkka dhora no foribó. Incáallah, hámaká za faile Allaye hámaká Bormá zaibálla niyot asé. Accá, añárar báiyain zuúne añárálla buli larái gorér, mani añárálla zetará lorer, ítarallá ki hoitó só? Ítarallá Allaye cúkuriya, Allaye yá ki diyé, sar mittó ar gorí farim, Allar rahámot. Accá, ítarallá dua goríba né? Incáallah, Allah gorá faile. Toi báiyain, ibá óilde añárar bodda, añárar dháke táke. Besara eddá háttú komzur óileyo, dile bicí dua goré añárar báiyain bekkúnolla. Honó ezzonolla né? No, bekkúnolla. Ze beggún báiyain añárálla buli haz gorér. Haz gorér beggúnolla dua gorér. Bekkúnolla ya. Zuún añárar báiyain haz gorér, unolla buliyóre bicí dua gorí. Toi añár báiye fañs ottó nomás foré. Te prai cómoi dahá añárálla dháke ódot, te aijja beinná hodor mazé ekká hoçé haze zadde, te étellai giya gorédde. Ossó tuñí zodi gom óita buli zaita goi na Arkanot? Incáallah, yá gom óile Allah zai faitum buli, yá zaitum buli. Accá, yá ehón zai faribá né? Incáallah, Allah za faile hámaká zaiyum, niyot asé. Ehónor dó thaimot ibá ki? Ek dhák zodi nosto óileyo ar dhák asé de yián loi dé Arkanot zaibálla buli toiyar. Buijjó né báiyain? Endilla muhábbot añárar Arkanollái. Ó báiyain, añára háiyi de morut sura algula bátta háiyi de, bayan bátta háiyi de, indón monot foronné ya? Ó ma, keén monot foronné? Te añára endilla cítkal forilé eçé keén goittám decót? Fiçá hola banai háitam. Dan. Dan giya gorí háitam. Dan, kéti. Hola te añára en thaimor mazé cítkal mazé alu lagaibálla. Kuya goittám, minimum beggúnor monot uçé. Zaga taga redi goittám. Hé. Hé. Añár Bormá hoddúror? Añár Bormá Busidongor. Hon farar? Busidongor, abar Bodoncongor. Bodoncong. Busidongor. Bodoncongor ba. Furan Biçar eçé algula kéti. Hé. Ó. Hás gorí añár boddalla dua goríba, kessú báiyain de sinibó de tákibo. Te ibá óilde añárar dhákor manúic. Ibálla ekká dua goríba. E manúiccúar galottú dó hoilla neilé deikkó né báiyain. Arkan añárar dec. Añárattún ekkán dec asé. Añára eggúa dec wala. Allaye bonailé sámottú incáallah bonaibó. Onorá bicí bicí dua goró. Ar bicí kucíc goró. Ar añárar video óilde aijja eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.